السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا مولانا محمد ابن عبد الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس، إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Kita tetap di dalam pembahasan hadis sè kapèng 20. Karena nèka sangat penting untuk kita bahas, mengingat rasa todus nèka, rasa malo nèng akhir zaman nèka pon mulai pudar, mulai tadâ'. Ya. Baik orèng lakè' otabâ orèng binè', sifat malona tadâ'. Iyâ, mon kamalona tadâ', maksudnya bânnè kemaluan, kemaluan sampè' mon, iyâ, kemaluan iyâ penting. Rasa malo, rasa todus. Mon kemaluan iyâ, oh, iyâ, kudu normal. Ya, maksudnya rasa malu, tadi rasa malu, bukan kemaluan. Anapa koca' kemaluan? Iyâ, pajhât malo mon ètemmo. Todus. Iyâ, mon orèng ghilâ, tadi rasa malu orèng ghilâ, iyâ, bengkak. Nah, kudu sampèyan daripada orèng ghilâ, ya. Nah, sabâ' èjellassaghi, mon orèng nèka ta' andi' rasa todus, maka adâ' kabhâghusânna. Orèng mon ta' andi' rasa todus, tadâ' kabhâghusânna. فلا والله ما في العيش خير ولا الدنيا إذا ذهب الحياء. Demi Allah, kata beliau, demi Allah, ما في العيش خير, tidak ada kebaikan di dalam kehidupan, ولا الدنيا, baik di atas kehidupan dunia maupun di akhirat, إذا ذهب الحياء, jika rasa malu, rasa todus nèka èlang, tadâ' kabhâghusânna. Nah, dhâddhi, mon la kudu sampèyan nèka hajâ semmo ta' andi' todus, todusan bhâghus, todusan. Todusan itu bhâghus. Terro todusan, itu semua todus kadhâng. Nèka. Oleh saya dus matodus. Ada pun tadi todus sekali. Dus matodus, jadi akhirat todus. Jadi saya dus todus yang aku cek. Dhâddhi ta' andi' todus, dus matodus kadhâ' mon. Insyaallah, lambat laun, nè' sakonè', sakonè' demi sakonè', insyaallah, apa? Bhâkalan andi' rasa todus. Apa sih todus, ya? Rasa todus nèka, èngghi panèka, kaulâ bân panjhennengngan ta' senneng. Rasa napa, èkarassa wahsyah, napa wahsyah nèka? Ta' tennang. انقياد وحشية يجدها الإنسان من نفسه عندما يطلع منه على قبيح. Seseorang akan merasa tidak tenang, risih, todus ketika kajhubâ'na nèka ètemmo orèng laèn. Dhâddhi nèka anu, todus, ya, Pak. Apa perbuatan todus? Mon saompamana sampèyan perbuatan kelakuan ghellâ' ètemmo orèng, sampèyan todus, lha jiyâ todus nyamana. Jhâ' sampè' lakona berarti. Bânnè todus ka pangajiân. Bânnè todus dâ' majelis. Todus mon وكرهت أن يطلع عليه الناس, mon kèra'a kelakuan kulâ sampèyan nèka ètemmo orèng laèn, anèka kulâ sampèyan andi' rasa todus. Nah, nèka secara lugat, secara lugatan, secara bahasa. واصطلاحا, adapun anyama haya secara todus, èngghi panèka خلق, satu perangai. يبعث على ترك القبيح وفعل المليح. Yang mana dengan perangai tersebut, akhlak tersebut, seseorang akan mempunyai ba'its, pembangkit untuk meninggalkan sesuatu yang buruk dan mempunyai semangat untuk melakukan perbuatan yang baik. Malih, sè bhâghus. Anèka èkoca' todus è dâlem segi istilah, mon ghellâ' bahasa, lughatan. انقياد وحشية yajiduhal insanu min nafsihi indama yattali'u minhu ala qabihin. Dhâddhi, mon secara lugat, secara bahasa, todus nèka mon èkèra'a orèng arèya tao dâ' kalakowanna sampèyan, sampèyan ma' todus, sementara ètop-totopè bi' sampèyan. Berarti parkara sè sampè' èlakonè, padi rassa todus maksudda, tako' ètemmo orèng. Ina todus dâ' orèng kadâ' la. Nyaman, temmo yai. Dina todus dâ' yai bhâi kadâ', tèmbhâng tadi todus kadâ'. Dhâddhi todus, ongghâ todussa. Todus ka rèng towana, todus, todus, sampè' andi' rassa todus, rassa malo dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, secara bahasa, nah, nèka todus nèka. Secara istilah, khuluqun, khuluqun, satu perangai, akhlak, yang akan memberikan pembangkit atau penyemangat untuk meninggalkan al-qabih, sesuatu yang buruk, dan melakukan sesuatu al-malih, yang baik. Nah, nèka, atau al-mamduh, sesuatu yang terpuji. Melaksanakan sesuatu yang terpuji, malih, maksudnya mamduh. Sesuatu yang terpuji, èlakonè, dan itu kebalikannya daripada untuk mengobati rasa todus. Nah, kita orèng kudu sampèyan todus, ya todus ka orèng, Pak, ongghâ todusnya. Todus, ongghâ polè, ongghâ polè rassa todussa, sèngko' panjhennengngan èsto-èsto andi' rassa todus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah atanya dâ' ka para sahabat, "Atuhibbuna an tadkhulunal jannah?" Apakah bâ'na kabbhi rèya terro maso' sowarghâ? Faqalu, "Bala ya Rasulullah, èngghi ya Rasulullah." Sèra orèng sè ta' terro maso' sowarghâ? Di antarana syaratta orèng harus napa terro maso' sowarghâ, harus andi' sèfat tello'an. Qasirul amal. Pandâ' ngen-angen. Nomor dua, "Wastahyu minallahi haqqal haya." Todus dâ' ka Ghustè Allah haqqal haya dengan sebenar-benarnya todus. Bânnè todus tako' ètemmo orèng. Bânnè todus tako' ètemmo tangghâ, bhâlâ, ana' bân kalowarga. La, haqqal haya dengan sebenar-benarnya todus dâ' ka Ghustè Allah, sehingga ada tempat sè lopot dari pandangan Ghustè Allah. Ètemmo orèng, ghi' mungkin orèng bisa èkopè, orèng bisa ètotopè. Tapi ada tempat atau sesuatu apapun yang bisa menghalang-halangi pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ orèng aromasa abâ'na rè ètengalè bi' Ghustè Allah, Allah Ta'ala nèka ngaonèngè dâ' kaulâ panjhennengngan andi' kaimanan nga' nèka Allah Ta'ala ngaonèngè, ma' ghi' pajhât ma'siyat, berarti ngènyè' dâ' pandangan Ghustè Allah, ta' rassa todus Ghustè Allah. Sampèyan mabuk è adâ'na kèyaè ta' pantes. Sampèyan azina è adâ'na ulama ta' pantes. Hah? Naudzubillah. Ngèco' è adâ'na ghuru ta' pantes, terros dhâmma. Mon bâdâ orèng ngalakonè ma'siyat è adâ'na Ghustè Allah, bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memantau, melihat, memandang, dan tidak satu pun tempat yang bisa dan luput bisa menghalang-halangi pandangan Allah dan luput daripada pantauan Allah? La, sobung. Berarti, mon bâdâ orèng andi' keyakinan bahwa Ghustè Allah nèka katengal, tapè ma' pajhât ngalakonè parkara sè dhusa, berarti ngènyè' dâ' ka pandangan Ghustè Allah. Apa polè mon bâdâ orèng ngalakonè ma'siyat, andi' keyakinan abâ'na bahwa Allah Ta'ala ta' katèmbhâ, ya mortad hokomma, Pak. Berarti ngèlangaghi sèfat basirah, sèfat basir, sèfat alim, sèfat panèngal Ghustè Allah. Wah, nèka bahaya nèka. Nah, selama orèng nèka ghi' andi' rassa todus, andi' rassa malo, ya, insyaallah selama nèka pola kaulâ panjhennengngan bhâkal andi'â harapan. Syarat orèng maso' sowarghâ nèka. Pertama, qasirul amal, jhâ' jhâng-jhângan. Wastahyu minallahi haqqal haya. Sè nomor dua, wa thabbitu ajalakum baina absarikum. Ajhâl sabâ' è adâ'na mata. Matè nèka sabâ' è adâ'na mata, jhâ' sampè' loppa nèka. Sehingga ama'siyata, enga' ka matè, tako' matè teppa' ma'siyat. Sehingga ta' kenceng atobhât, semangat. Ta' kenceng entar majelis, semangat. Arapa? Tako' matè, ta' teppa' ngalakonè kabhâghusân. Wah. "Wa thabbitu ajalakum baina absarikum." Marèpat sabâ' è adâ'na ajhâl, matè nèka sabâ' è adâ'na marèpat. "Wastahyu minallahi haqqal haya." Todus dâ' ka Ghustè Allah dengan sebenar-benarnya haya, sebenar-benarnya todus. Jhâ' karna todus ka orèng, jhâ' karna todus ka rèng towa, ka ghuru, kèyaè, ulama, tapè haqqal haya, todus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka syarat mutlak orèng maso' sowarghâ. Berarti orèng mon ta' andi' todus, ha? Berarti orèng nèka pon ta' andi' harapan maso' sowarghâ karna ta' andi' sèfat todus. Paham ghi? Nah, todus, jhâ' bhârâng sè jhubâ' ètemmo orèng nèka. Saompama sampèyan bâdâ buku tèra. Ètemmo orèng, todus ta' todus? Todus. Hanya sekecil nga' nèka sampèyan todus, Pak. Sarong sampèyan bâdâ dâri budi saompama. Bi' tempat Jumatan aku. Bi' nang adâ', ya. Bâjâ maca khutbah, sampèyan bâjâ sonnat di bâdâ emma. Todus ta' todus? Blohong di budi. Terros kèra-kèra mon bâdâ orèng maènga' ka sampèyan, "Eh, sarong bâ'na bâdâ." Sampèyan bâji' napa mator sakalangkong? Senneng, bhunga napa ta' bhunga? Bhunga. Masya Allah, terima kasih sakalangkong. Mon parlo bâdâ pèssè, mator suwun sakalangkong. Ènga'-ènga' namo. Alhamdulillah, ngèntang buri dhibi' arapa. Nah, lha sapolè kaulâ maènga' dâ' abâ' dhibi' maènga' ka sampèyan, malè kaulâ sampèyan andi' rasa todus, bânnè karna bâji', karna sayang, karna nèser. Kamancèngnga, saompama, sè attas bâdâ bâbâ, sè bâbâ bâdâ attas. Maca khutbah. Dan sè bâbâ marè ato. Ya, ta' kobhur ngano kamancèngan. Terros bâdâ rèng maènga'. Bhunga apa ta' bhunga? Bhunga. Kamancèngan. Astagfirullah. Hal sè remeh nga' nèko sanget todus, Pak. Padahal ta' dhusa. Ta' dhusa padahal. Bâdâ butèrra, kamancènganna, sarongnga. Todus. Ètemmo orèng kamalowan. Terros dâ'emma ètemmo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ji. Hah? Paham kaompamaan kaulâ ghi? Mon ta' paham, yang usah ghâllu, kèng mon ta' paham, jhâ' berarti. Mon ta' paham lagi. Dhâddhi, mon ta' andi' todus nè, ta' bisa maso' sowarghâ, Pak. Ta' bisa, Pak. Nah, ini tadi, hati-hati. Ayo belajar nèka andi' todus, kaulâ panjhennengngan, ya. Ghi bânnya' sè bahas malem Jumat polè. Tettep èli-bâli. Masalah todus, ya. Dhigghâl masè sampèyan, jhâ' sen-bhusen, èngghi. Jhâ' sen-bhusen. Soalla mon ta' andi' rasa todus nèka jhâu dâri sowarghâ, Pak. Ah, jhâu dâri sowarghâ. Ana' sampèyan belajar todus. Khusus ana' binè'. Pandi' sèfat malo, pandi' rasa todus. Tanam sedini mungkin rasa todus nèka, khususnya di ana' binè', ya, santrè binè', murid binè', di murid. Berlomba ta' ro-karowan. Dini ta' andi' todus, ya wes. Mulai ini ta' andi' todus, sampè' towa pancet. Ta' andi' rasa todus sakalè. Terros dâ' remma? Ta' bisa maso' sowarghâ. Karena syarat orèng maso' sowarghâ, Kanjeng Nabi adhâbu, "Wastahyu minallahi haqqal haya." Todus dâ' ka Ghustè Allah kalabân ongghu-ongghu todus. Mandhâr moghâ sè bâ'na dhâddhi sè manfaat. Dhâddhi, Bang, masih cè'-cè' kan apa-apa, ngghi. Bang Prei, Pak. Bang Prei. Kaulâ ghi' bâdâ bâgiyâ ka Patalan. Jârèya bhâi lao. Mandhâr moghâ padâ salamet, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Malem Jumat polè, insyaallah, ghi mon ta' kabhuru ya normal, mon kabhuru ya ta' normal ya. Ya, rasanya kan langsung ma'ruf qiyam, cè' korangè papancet Yasin tahlil lagi, karena masih kaulâ bâdâ nèng baca kèya. Nah, maos kèya kaulâ, kaulâ untuk menghadirkan boleh kanto. Jadi sampèyan cè' korangè masih ma'ruf qiyam, terros Yasin tahlil, ngèrèmè ka rèng seppo, mumpung malem Jumat nèka. Seppo sebanyak, hari ini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا. وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا.